Chumulirili asebeo kigima murubuli netuwani ya gatembe bono mambia nekatoko genda senseme ya kabere nekatokili toko manya asensemlia magazeti bono mambia. Good morning. Lakini kiadaiko mbimu nchumuliri ngabono mambia kirabu wakire ayo mwenyene buwata naitwa sa magazeti na andaba kwenye kutubuati aliso mtandao gatembe television kusi gatembe TV nsemo ya Facebook gatembe TV nsemo ya YouTube na bionsi bikoba ibiansu asi gatembe radio 102.7 na gatembe television imambia bona. Karibu ya magazeti, gazeti ili ya The Daily Nation, mtonkote binaralia ya atekina kulikuwa imambia bono, aliboigo akubuna chirengo asibirulibuli kigazeti ya Taifa Leo, na aliboigo amulikirwe kigima konyegalia ibirengalibia bangasi gazeti ya The Standard bono mambia. Yonsi na magazeti imambia bono, karibu tuibanga nchinkuru kwa Geoffrey Nsarigo. Matilda. Nchenguru kwa Matilda Obaigwa nekiro ndachi ukurase gazeti ya The Standard na kubwa mono ekira gotebana hit by Russia's war egukwandira igoro yesegi erimenseri ya Russia na boigo asensemo yendi gazeti ya The Daily Nation nero nigewata when public schools leave the poor behind bono aborokiwa kurwachin kachitari kwenyara nikobakende tugutigale roro ekero serikali yangire komenta chibese chire ko bakanera asichi skuru nena mono choboroso na boigo chi serikali. Okay, na nje niko mbwate gazeti ya Taifa Leo kwa raza kora duniani, yani naingia ndani mpaka dondosa hapa na pale, manye kuronkoe dondosa hapa na pale Madilda. Ngie gazeti yoyote hapo. Gazeti norocho isikoga egoteba blanda nyingine ya Gachagua. Mapema straight. Na nje no koroko kibacha Madilda. Umaite usaligo ejira kuada upago chukura Madilda raranga awa kaluguro ka Madilda. Okay, no. Bona nayo kwa mo utete commentary italiana. We are two bulls, one cow. There is no any problem. But I'm not a cow. Njitindi ngombe. Ngai kwa manyiranga naye ngombe. Gero there are two bulls bona kingota. Chiri ngombe yemo. Lakini ngombe tiyo studio. Ayude woko eroke lakini ngombe tiyo studio. Okay. Na eli tinka greto se eli nere studio. Okay. Okay. Tuko tigana nelio roche liya babere bakuwa mana sembeo. Abo ako koroka ukwana ngombe ngayira toke ngayisibire ngayegweta. Gonzalo kabisa pio minetiga. You are not a pool. Njetindi area. Tuli heli Gonzalo. Okay, sawa. Gonzalo tali heli. Matrita, you are not a pool. I'm not. I'm just a Matilda. Okay, you are naughty. Okay, you're just Matilda. I'm just a woman. Tuko kwenye gazeti ya Taifa Leo bono mambia blanda nyingine ya Gachagua gazeti ya Taifa Leo yuko nderanga na ndu muchando monene kigima eretereire mwenyene umuraibu chama ya DCP uyo kabiro mokonyi muraibu nse Geoffrey Gachagua. Gazeti yote tamko lake kuwa uongozi wa Nairobi kuanzia kwa gavana, seneta na mwakilishi wa kike uachiwe chama chake na jamii moja wakera wengi wakiwemo wafuasi wa mrengo wa upinzani. Wadani wa Kalonzo wakana kuafikiana naye kuhusu hilo huku Jubilee ikisema mpango huo ni hatari kwa muungano wa upinzani. Wangana akorakanagana ringa Rigathi Gachagua uyo kabiro mokonyi muraibense umuraibe chama ya DCP ni garo lekadeteka gukwananga ni gaganeti ngabaywanane na Kalonzo ebirogo byonsi ebyoburayi bwa Nairobi ekerokeri kyobo governor obo senator obo women rep bitigerwe chama ya DCP nabo igo kurasigisa kwikemo gyuka ingana yage chiria bange na gotebanga anamono abasani baye Kalonzo Musyoka abata ina mangana ya Rigathi Gachagua ondeta yo bagwanire na baywananire kulele ayonse nyora siga zetu becha kabere Rigathi lakini Rigathi garoko murabu yanje tupizi ingane tukuruga tripolist Rigathi abwate kwendegete ngakyura atabenga echama yane ire biruko byonse bi Nairobi obo governor akwana litukori ya Jumapili obo wakirishi bwa baswati na ndaba echameye na ndabe ke eriswalinga goikomonto yuarugisa kugete Gonzalo na mwe kanili litukori ya Jumapili egatebetenga saba MCA 85 ikiama kirikia ya DCP napo igo kibwatira nene ya Kalonzo kia Wiper banyare gutwara ba MCA 75 komenya kwebolinga ababande bakoreki umanya gotebanga umu governor umu senator umu women rep ngaponsi babwenete korwa asi ikiama gwetira se ikiama kirikia DCP na mwe kanili umu murnale mwa ojiga juice bwo yerero goroga igaso mu indio minta tote babwenga
na mubwikani atebete nganche nubu injini nganche tubuke nyumba njirindete yo na bakwanite drive and direct igamo kwa moji ndige lakini kirukurigeria chama ya Rigathi Gachagua Democratic Citizen Party ini chama rosiri nande andake kulingana nere umete Rigathi is a national figure uyobeire sekiro kanege serikali mukonyo muraibwenzi chikwari chigachi yaye nabachiko gachi abakenya bange kubwata na kiringa andake chame yaye nige ebwate ekere okugani gwogo kubwata abakenya bonse lakini yareke rugurige lichikwana chaye chikogitera chikolete chame lyabe yake nyurugete abantu gitiboka Metengure bolero andake na magoso omboske ogose na magoso anyal to ko impeach tigose yalengenjire moyogotori nzi ya Kenya krogo compare au burai bwa Rigathi Gachagua na bwigo bwa Kithure Kindiki na bokora ngeto tofauti ne raro enene sana umaita state warade Professor Ibrahim Kithure gahagutino ko taba gose nini nchi numuntu gurasigete ngani yani tofauti ne raro enene sana so lende gazeti ya Taifa Leo ni watu bwana yetu bechi kabire yo kabiro mokonyu muraibwense Geoffrey Rigathi Gachagua nyorango mwagano yo ansichire yuwime orechi ngora chenge chiaga chira bange anamono abalia babu sande baye Kalonzo Musyoka na asli gazeti ya The Standard wote banga hit by Russia's war bonekero esegene negedete ko enekiwa ase enseri ya Russia ko sekati ensi ya Russia na boigo enseri ya Ukraine nigo yatokiribuna egati ya aba Kenya mbare bachete asensi ya Russia bakanyara gosoigwa ase aba amajeshi ali yensi eyo ya Russia akurwania enseri ya Ukraine bono nigo yarorekanire oyo iga umanyekene buna James Mutonga oringi miaka 15 nebere nigo akagerete nganda konyorire gasingia metekero ko ngo monto rakiri gotia se jeshi ochiro ko ba jeshi anane mona sense buna Russia nigo ko unga one enka ya tenengire korende tamanya buna asesege yo nigo yarengese yo kogenda ko lose eyo yairete ko siyo bugima bwae bono ekiro enka ekubuli buna nigo baganeti obokonyi kubotekana nogosira kumwanchu obopono nigo enketigalete gotabona family mourns a father lowered into war that became death sentence bono yonyarite koirwa tari miaka 17 miaka 39 oyo bono niganyarite kuborirwa agende ase enseri ngagende kurwana aumete narachika kote ikiroko go muntu nga oyu nigarese yami ya US nigarese ya majeshi ya Russia ko ngokorogo umento kuyake kubana family ngochere ko biyoka lakini ekaba maminchi kyagara nigo mwancho yobo anyalite kusiria ubugima bwa. It is better for you to struggle to fight for the fittest so that you can be egati abakenya bange niko bagendete gutigara ase egetenda wiri ekyo ekiro abange gutumekana enseri ya Russia kurwana esegi gucha sense eri ya Ukraine yuno mugano rase page ya kane nabo igo page ya gatano gazeti ne ya The Standard yerituko rero lakini ikero kurigire mugano yo gwakwanire bono uno mungwano iga oyo kabiro mu driver atebetuguna emirimo aguchokora Russia ni yugo cleaning yogo gobeko bachenu namangana aliyo bagendia kunende ko ikororo akairwa se jeshi akabekwa jeshi so nameko nyale kana bantu bali bako ngayimwe meremo kuruga iga inchugo senkatali inchuse western country Arabian countries gokora imiremeye kawaida umuntu akora imirimo ya nyumba kagali bali liyo mobere batabonkorogo unsaligo yo mobero no monene mbuyole oyu jeshi bone igiya jeshi na anda sincharo mu Africa bantu bali baruba mubeka busyo mapema bono osiri obugumba bwaye nabakora amatinga kiekolera sana omusacho yo obwa abana abane otigeiro omungina na oyo mubraka na abane family ayikolera kirage ande ngatali ngana entangani yoka ekinde gento kere common sana anemuno ase bantu buna abaiga buna kurochinse cha orogongorwa Africa nigo bangi bakoirwa nande bamanya kubekwa bosyo bachikurwa nesegi kuligerelia chipe chitia kabere gazeti ya Taifa Leo omugano oboigo oire obolito ansepechi
ya Kalenga mugano boigo oiro bolito asebeje gatano limo igazeti ya The Daily Nation ningana egukwanira igoro Ruto I'll deal with guns agakero kwanira ga muraibu nsako tabanga bono na chiko koremere mo gusi achiko beka biara na boigo kukorania na bali bagusalia abasalia abamanyikana guns kule ukora chubichaka gazeti ya Taifa Leo egukwanira bono ligelo muraibu nsinga ki arulu ku Chicago chesaba chief nga bachikugenderia oborai bwe serikali ya Sebinyoro ni chisemo chinde chiri cha mashinani Ruto alikuja kuona ya asensibuli embakazi chinga kichoko bekerwa egutwa kwa bachivu na bakonyi babo abo bono banyareko bakobekirwa egutwa asobo igarulo kobolia uje bachivu abo kwa wali bagali ya bene ekogenderia merubeli ya serikali Sebinyoro ni chisemo cha mashinani yorobugano yo asibe cha gatatu gazeti ya Taifa Leo yotenga Ruto sasa kutegemea machivu kwa ustawi ligara magendera agendera bono Ruto ligara muraibense ligara chiko gago tegemea aba chief elikwendelia amagendero no burai bw'ibinyoro abachivu barodirese bono korura barese mama ke muntu bakorura gekora kubayi baga ababayi baga lyo kolemeremo tikango tebyo mwana ne kibirtiri wani si akwanire iga abwa sakwana abugo bona ndamangana nakaro mangana nakaro igaba chibu ndainu bono sipeme chibienda please oyo Napoigo ase gazeti ya The Standard se page ya kabere kire gukwanira mangana technology kusugutumika chinchira chekerero kubwa muno mitandao nigo yarorekane muno mitandao nigo egendrete commenta ebikorwa byo kunererwa kwa abantu abange kubwa muno asensemo yabasubati nekirigati abange banyarire gusanga ebirengerero byabo naboigo tabuna nigo mitandao yatumikire kuikirania ebikorwa byo kubwa unereri kubwa muno okora mwana boigo kubekerwa chibicha chitali echiabo gose chitali chindonge ase mitandao na boigo okungacha igoro yebinto ebyo bono bikoreta okubura omorembe ase chinka na boigo nonyene siba okora emiremo na ase page ya gatatu nero yakwanira igoro yoburero bwenyamureo ekose binyenye benyamureo kotaba muna alarm as infant HIV infections spike in Wajir aigankuru ase county ya Wajir kero yarorekane bono mother to child HIV transmission bono egendrete gukina kigima abasubati abange niko bakogonkia abana bale nebinyenye bigabi nyamore okura iga county ya Wajir niko egukwana una nonye yarorekane umuchanda wigo keire ase ensi ya Kenya kubwatikana keri abasubati abange kubati bara machiko anyagitari nabo igo baibura abana abatabwati ebinyenye biga county ya Wajir niko yarorekane ko ba etofauti kigima ainese ari ase page ya gatatu igazeti ne ya The Standard kero kuligiria amaganande alikire gazeti ga ya The Daily Nation na boigo elia Taifa na mangana agendera kuli kwa galia epechi ya gatatu kwanira NTSC na polisi mbioni kuzuia mauti siku kuu na mugano boigo oire obulito gazeti ya The Daily Nation ekero kuligiria omugano yo olikire chibechi gatatu speed guns breathalyzers on roads and big to car crashes nogano boigo kwanira amangana ao igoro ya kelinga ekobekelige kuligiria mangana obosombi ya National Transport and Civil Authority nibono kiabekira machiko ao iligere kuchikutanga mebashikano emenene irakolekane chigagichiga chimega ye Christmas kulingana na umunyakero gubekebekega uyokurunga Andrew Regath nigo IRA seire ngaki omusako oracho kolekana kurusiga lichingo tu asebara nabayigo kwene kianga chigali kugatikira machiko a traffic apara ligere ko kiani bashikano kulinde kulana gutu obulingo liboko kolekana yaliwe mo chiminya na 50 mo n'abantu bali abagotara namagoro abo basirete go chakira omutinyo mutanga ni genuale gusomwa koyo kugatikana nobugendi obobe webara nikikali chite bugati kubgatia machiko abara nyoranga yo chidaika chibechi gatatu bono mambia gazeti ga ya Taifa Leo na gotigana nayo kero tukwanira amagacho anyare tukotagura ase chinse motiri cha makonge ni gotoka meyo mocho Nairobi nigo abantu abange bachite ase chinse mecho gusekera amagacha yerigo bakogenda kurigia chi scrap gose chichuma ona boigo amabati kolende egatoka buna enyasi konyora nainde etara enyasi yatenene lakini yarenge nyenga yengu nigo nande anyare tukugwa na boigo kotigira abantu bande chingoma nekero abande banyare tukotorigwa sebabere banyare tukotorigwa abande bagatigera bagende tukorigirwa lituko olie igoro
tari mangane gure magacha atago irwe ngori barenge baba amagacha atago irwe bachire koligi scrap korende tari mangana na asensemo ya siasa ngukwanirere omurai bwense na boigo museneta bwe county ya Siaya oyirendoro onene gosomo teneneri bwe kiama kirikia ODM ni gobono banyarire kose bagendete korigereria kegima na boigo kobeka kumurekera agati abarai bali banyarite gusire nsemo yo kwamereria serikali ose opposition agati yabo abajumbe bali batarenge kugenda no kugania uikiama nene muno ige ODM na boigo UDA abo bono bakagire ngana barachikuruswa asichi committee chiribatenerete me ye bunge enene na boigo bungeri ye senate page ni ya 5 na 3 ase gazeti ya The Standard. Konyora umugano uri kire chipe chia kane gazeti ya Taifa Leo ingana ya ututukano gaiga ye onyora matiko makema iga aba usi aba MCA be county ya Nyamira ku mwaka isiko omugabana we county amusinyaribo oyuandake ekinekia ye senate ku chagotegera likuri ankyo ngobono aba MCA batatu bachire mamincha na goteba ngamba tumete onde ko bakira ekura ase ogwaka isiko nyaribo ase bono bagoteba nga nigo era mangana yubokora kurwa somo nogalibwe bunge yu ya county Dadius Nyabaro uyo balikereta uli ogoteba nga nigo bamwakirite simi nabo gukoli kamarube ngabake ruchikura inganiga umwancho muri ya letre emechende menene ekera bayiga batatu gukwanira Juras Nyangana Elijah Bere na Abrisira Nyatichi bakandire ngabarabumba shirigeti mbabwatanitwe no gwakachikura kikage cyogwa kanyarebo isikoni ko balingense bali ya Mubasa agwanse bayiga banyene baligeti roboti asigetu kyabanyanyimbo Kenyali ensomali ya Mubasa koroki mbalinge be county Nyamira na yugo nabokora barabumba shirigeti isiko bayiga yende tugetinga na bintu kunyichoka bigochi litukoliankyo lichikondiririgere injejira handoje kanye bakukana mbalengo etukwanya litukoliankyo toigungaki abasenete barachiko takunenganeyo ayino magana likiro nchumo lichipe chichia kane gazeti ya Taifa Leo nyora yonsi kolende chipe chichi chuku kwa nerenga kisasi wanga kimvua naibu wake madaraka omo governor we county ya Omabei Nele Gladys Wanga nigobono ekorangali ibitina gosilio managati yaye nomokonyo ye yokurunere yuge mawanga nigobono egendete kubera kigima ayekero chinto bichikore kananga kabiga babere nigobono batali kuigwana kiragekero umugabana we county Gladys Wanga agakare ko murusyanga dharani umukonyo ye asekelinga ndake niga chituma mincha ye chama ya ODM na kwenda gwakira umuru andelili bekero kyobo jumba alikasbol wensemeli ya bene virbalok aroko chingaki Wanga akirete Boyd Were kolingana nuko niwe chama ya ODM uyo nyarako bagako ile kirwikyo bono koranga chama ya ODM yegandi ko murusi ko mubekera egesuro mawanga soko genda mamincha ye chama na uchiwakira virbaloko ekura ase gazeti ya The Standard page ya Kianda ngokwanirire bono ya mateyemo yuyasiritia bancho babo Kianda balengi kugenda asumbu yigabu kuchoko mwenia ngina koro nga egari yiga banyarite gukombwa yabata bantu 14 croase ya mateyo ni gobono bale kugenda wika ase chinsemo chiria cha Kakamega croase county ya Nairobi kolende gaika ase para enene ya Limuru gocha Naivasha egari yo kanyara konyoru mubasokano asingencho ekero entereba anyarite nyora muna igari nene nkuru yalenke bosi akachigotema kwebacha korende abantu Kianda abenka eyemo bagasiria magimabo bono nande kaba omochando omonene kigima usugwa kokonene nande asia mateyo ekerota funeral trip turns tragic as 9 family members die in accident na makongo ekerota na 14 balinga segari yo kurende nigo yatogete 3 sons gusaba muri batatu benka abasubati abarugi babo bagweka batano noyomo nabo igo na bachukuru batatu benke yo gusaba na babo batatu na probo nigo basirite magimabo gosenga nabo basirite magimabo ekero bali asisa bali yiga na ase kurwa se county ya Bomet nigo emulekerete amangana yo comment kana kwebikoro byabana bake kutacherwanse police sound alarm over surge in defilement cases ino mwana rase page yake na nabo go konyoria buna
asia matukaya iga amanganaria a GBV go say the fight against gender based violence nigo egendrete kubwa muno yura nyare ko gusene ekurate egendrete kwa ko guciasikira umuntu anyare gutina bokongo ase ogokiania mangana GBV kuika tariki 10 omotinyo iga o December igego ika December tuchake gazi na ndi baone segiye ese iginege nderete neri baba gitenga amatuko 15 neri obe 16 yani 15 nerimo okay yes 15 nerimo na roma tukari baire baba gitebene baba gitekando ngaya na amatuko yokorwani guchake sabari yokorwania amagana yokunereri kwa aidha basubati aidha bana bamura abana banyaruka montonde bwensi yani okunereri gwa ngasinga nchae no nkorogo asinga nchoro mugaka ebintu bune byo na bigende tukurwani wase amatukai okay bona baka January papa tubaye kuchaka kinige mugo chaka esegi negendrete taringe gotiga okay ekirokorora egazeti ya Taifa Leo gatiga aline bwato obulingoli obotinde obwakolirwe andake ase chinsu kiri kikurubwa kurwa sinya cha Eliel Reki Victoria nabo igo asukutumia chinet gete shikolingana no mulingoli yo mo Dr. Silas Onyango wole bwenya gitali ya Jaramogi Oginga abakolirwe tuki na kwene kingandake chinsu kiri kubwatwa kurwa se chinet chikutumika chibwate bacteria ekurwa E. coli na igwe ejuwe bwate emechande menene gusera tali mona asenda ya mwanya bantu anamona sabantaba nene kulende kulengana na obutafiti gosobolingoli bwa koletwe asinsu ekyo kurwa chichiro au chinsu kiri chetilapia kamongone chinsinde gwetane 256 niyo yorokirenga obolingoli obokorokinga chinsu chibwatire kurwa sineti chu nigo chibwatu sumu guse obwebwa E. coli ejuwe koleta emechando asensemeli yo roiboro asensemeli yo getekyo mugongo ni chisemo chinde chensoni nabo igo obongo bwemo yabantu ngana mukungu sana nyoro mugano yo asobota viti obogo korwa gusobolingoli ya segazete iga kolengana ba science yabaralire koja kura segazete igango kwire masema sensemo yebiti nabokoragali abamurabaye nabokoragali moncho motegelia murabaye Michael Arteta bwikirabu kiligi Arsenal ngaki bono bata gogeti omu manager bwikirabu ikyo yemaiga yokurwa yemo asemo ni timu ya Chelsea litiko Jumapili aliasigeti ya Stamford Bridge nyorango moncho motegelia eyondake yiriniti amakali yakirabu ya Arsenal ya ubaraba nyankongo inse aseligele ya EPL gwikachi point isano chuka nyora umugano yuasipechi chomo eli gazeti ya Taifa Leo bona mambigatia mange nanda mangali kilikura CBT kulende asi gazeti nongo ya koliragagu imambia bona nabo igo ekiroto kwanira aboroke mensi ya Kenya bona boroke wetani chiribu chiminye kose 400,000 teachers nigo bono bachakire gosoigwa asumurubiri obubu wene umurubiri oshakora oli AON Minet bono ujo chagete lituko rigoro niko abarimu nonye babere agati abo babere bakwe murunganeria nabo igobotenene bwabo murunganerie umurobere osha niko bono serikali yabanganyiri officially ucha gutumeka umurobere osha gusechikadi cyasha asokwenyorera obo wene ngarete no ngukorerabo kurasensemo yana nyatini nyatini perni otoya nyatini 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 perni otoya nyatini gaticha mama nyatini bona gotene roy oyolendo oyolendo ekiunya gotera ni oyolendo omwana matia papa ngokulikire gaseka ziti bona njo egogocha bosege kerna mororire iruka kikwale ota nyatini ne yabo moise kwerenderi ochili kama kopi straight okay kuruki gabo utako musika nsiko musani ndere sigete mai ko musika chine chitaliki ibero mwacho motegereri ogetembe FM no mwacho muligeri ogetembe FM mapema tate muligeri getembe FM agoto getembe FM wono go stream na ligeri tiga na ndande getembe FM straight okay bona tate komyo kimiti atripaka somo subati ke gokoruku Khadija Hadija yingi agora Hadija okay sky Hadija iteba Hadija esie igabwate mia Hadija papa okay igabwate miaka 34
ndiye nchitango getira kirinde aye 21 gaki miaka no 21 nero 21. Okay, nere tubwate buna omurembo itolitukuria rero igare omukachi ani aro mamenyi asomocho onyorovi. Okay, era ni ganchete gwa kontimbo papa pupa wi nande korugiga bo nanchete musiki pum pum pa pum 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 pa. Hallelujah. Okay. Bona nyako kamuta eto yotato mwana minto chinchara chiro chirasi mumobekere chibeiga bune ora arafu amaiso go ikananda mabacharo mobekere binto getegabe getebere emioro go ikoya tobo marakabere. Okay, go chiabu bake kenyo buga go ikobeke bete Yesu kunaine kwara zako ra duniani. Okay, nyako kamuta ete ngakire namba yesi minigere 07 23 igakora 0. Okay. Nkoire pakase asitobare no takabera. teto kwane namba yane se gendeo. Ene ya udaveka. Okay, evora na bwaka na urabao connect mapema straight. Okay, leo ni siku ya Ijumanne Disemba tarehe 2 mwaka ni 2025 taifa lero pechi kianda. Chingongonye chia Kisi County na Nyamira County lero tateko baletera dunduza hapa na pale mapema. Okay, uyo ni gakuru asitokuru ka Malindi Mambasani giga mulikiona akuru kwa Janet Kafunga awakera vidoso. Okay, bono Mungu anakale giga vidoso rende baikaranze vidoso nige minute abasubati abakaba kega yani rende chemisi abateba chemisi. Okay, bono baikaranze gigabo bono ngoja kuchatria na bale 1 2 3 4 5 mwisho yo maka imuka gaswago tebanga inu mbusa nukende tikeyo abangina bagotagotire iga nabo baranyare kurinda abantu nabo bakunyara korengereri nabo bwatokonyana nebese baragokonya tebe ngaki karabwate gendura gurerongi. Okay, na ende kwa bwato kama tega karagure kerebi bono gaiga abasubati onigo bamosoge timbio papa mbio mbaya mbova kama taikaruga ekerogoto gia bangine kabirenga bune yo ntuto kukanige gaso mukutano yoito oino mulikiona nako na tebio kurukwa nere Janet Kafunga. Okay, kurugiga bunkwere pakasa kururondia ni kericho gaiga poro mkewe wasosani. Oh my God. Okay, no problem mugaka nakaliga pakarosi nya omochango no mungi noye bagateba ngati atokoro omochango bugo chikokonyo mwana itakole ki agende school very smart very uichebo mochango. Okay, bone gaikira mochango turachi no chaka mosacha kama tebi bese chiri na chigo changuka nkoire chibesinga naiga mukungu agateba ntatengire chinga naiga oyo ntatengire chinga na noyo ntatengire chinga naiga bagateba no igoba no kira no mochango no takorwa no matini chene nditabana ono mongina mongina ka mwaka kama tayaye no nya kolende to abana ina nchini ntagete akiyane kurwa so mochango oyo. Okay, bona sengenchi okwamererania abaso mochango yokora nabo chito okababu no bete o no molikio no korukwa nere kipu ngeno cheriyote nero gontebia yo. Okay, nkoire pakasa kurukiba kikambara nige gotoka gaiga kirifinsa rura Rova arushwa na demo hotelini kwa kudai mengine. Mungwana na bache to hoteli buya kabisa gaikaranza. Okay, waiter please come and help me food. Okay, umusubati lia kalete ndagera rine lia sabire akamoa akalia kinanda akamotebi talindagera yoka. Waiter please come, I wanted to talk with you. Nitate kukwana naye habere atatu ndagere italiaro yoka na taete. Okay, musubati ona bamoteti ayege ntoko kora tata to chobe customer giga karuga iganche na chitege gasting chitega manganayo oino molikio no korkwanere Janet Kafunga nero ndikeira ayo manya kurwa nkorusiga bu koire pakasa korku maua Meru Meru. Okay, molikio ni akorku chon musioki nikakare kontebi karameni aepa baada ya mkewe wa zamani kurudi umuzia wi wana gaiga mumurana kaliga ubwato musubati webija bamenyete buya sana.
1 2 3 4 5 kusaidiana kwa razao ra duniani bone gaikira umusubati uyu iga agaika agatama musubati agatama buna agenda na bwate chimbu chimba aro style fulani musacho nera bwate tauti sino mungino okay umungino yo erenda akagenda buna agenda akabwata akareto mungao kidoso ingine okay muna reto muya bamenyete iga biya 1 2 3 4 5 wherever whichever even 2 9 okay bono musubati uri ochiete agachia kairana buna ira na iga mungwana agake gari magakanyorofi akapatika gochigiga bonsi ono molikio no korugwa cho ni musioki nero manyiri giga buna ongo kodrega seti ya ne taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanche msi korogo kibacha iyeli haleluya. Asunu mwanchu moligelenga na otokolera magazeti enseme yokulende nkwantu never tokwirana kuru never nengambo ya Getembe mambia bono yenda kusanga ituga iga Getembe television na Getembe fema imambi yabo. Enya gitari ya Nuga Best nenya gitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu cyase nagete natambe ngasawo yigo saboyo mo agenda obo moyo munako batebi nzi ko batebi omurane timba so abo timindo mo ko yija maga ya bamko be kanga ekene inagitari yeye ya konya sana yani batenya sana ngambia mu kireme digama na kwa letu operation mara gatatu okuorono lakini leo ma nda wake te wow awango tomera omupesa lakini leo bana atozo tiende bwana ekekerekia soko enda tambe kanyago tare digama na kwa letu operation kwa nombo chama Kaya mana sani mau pemain kore delas, osteri gokora. Bueno, kanya ko uba no, na yo ga ko ba jete. Kanya batega ka konde mana ya ko nya batega rege de pie kare mo trogoro. Kanya rate, na itari ne na ko. O robo ko eta, o se no ba ka batega. Yes. Ai ni kama,
nikuja nekera boko mbwatire tumo wanguti asamange bakeresini gwetera sete namba chabo echochire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. National anthem ya never. Hallelujah. Omana Nyasaye no muja. Nyasaye no muja aje. wi Nyasaye no muja otoikiri tukuria rero nande twaroriri tukerigali kurukoria tichika bere bano dia tichika bere mapepe tichika to I think whichever wherever whatever there is no problem. Okay pono taitemba boli ga bana ba minto ka kia bana ba minta ndos bia semule mwasomete bujamo mule kirasi yake gotira paka form 4 eguru fast mo bwaterente mapema. Okay ai bono ngayoko rwirango oyoiga korra so iro romenati ngabone era abwate bintu kombwa ayo teberete gaiga otebe mugasoma very smart maruba gachabia kabisa yechi gazi buya kabisa aje ukagenda se endakire ntindi esimi na begwakwa tadi mbura nayo ganeri iga lende certificate yao neliruberirie gazi menyoka bwangoja kwa makoro wakoraki kwanyora ni gorosete kwanyora ni gotindete nsajire cisimi ciagenda ciaba cienda jifuis mili kwaraza ora duniani bona ye kwa magaso ako mochiolio minunga ki nga kwanere nga yaru stebinto liochi bona ga kiro chiko senayo genda kusarichinga kichao bona ye kwabo kamambi oli gwatukira ama acha Kenya ime okay kwani si watumira sama acha Kenya ime bono gali kwani si kwa nyule bono kabisa kuwa beire papa buba alibono weke songo gekurwera chifu kaprali ai okay kwa makoro gwakwa ne bisongo gali mbaya mbo paka balia bale bande bonse bakuobo abagwakirisa ruti naye gwateba hoya okay muno gende goteba hoya omwana ominere na bagendere tali kuna koliga liginga kia konyore gasi yaye buna tebeti go soire gasi mapema bibichi besa ngechi asokire osoa mapema ubekire bintu bya gali ogulire ngombe nande tali yemo ogulire mbuli tali yemo chingo ko ogulire mapema ubekira alia bona lio chili nalio kale gocha nga yanga yayo ko virusi nalio gocha kabisa nga yayo ko virusi ntorale bnuragendere muragendere ga kitata wote naye gwasari chinga kichao ga senda gerentindi kate nayo monyene gwasari chindage chinga kichao aiga senda gerentindi omaga swako chao premu abana ba minunga nga kibaro bako gendere bono kwa beiro muibi manyegira chueta wi ogira chuete ti papa wi obwata masakarons B okuruku PhD mapema kaki arafu aibiko monyene manye twiru chinga nayo romo chando aina ibiko romo chando aseke nyurukiro na romo chando aseke njo yaki wasomete tochiti gotumia ogosomo ukwao onyole mirimo yao okole bintu byao buna abandi manya nkanga nayo bwate gali igabwe kenyuru nandi to gotwaremo
kanga naye ikiagero yo igo mino na nditare kuikira masomo bono kamakuru gaveli kwa razako chirindite iyo ayeneli ochi tigango tebiga ayetata tatengo tebina naki bono chaka from kirase ruti nande chaka kurunse papa chaka kurunse chaka kulie mere mo ndagere yentindi karatiga omotoi botenyo beka kando sigara beka kando oakesabu abongo bwa oboli fresh kwa razako arafu chake neba kwanyuliru na beko nyalekana kwa beiri mapema kubucha kunya kupremu abamino bono kwamanya kogenda uli minyogeta sabaganga ngandole nkikiandire ndole nkingo kora uli minyogeta samaliogo fulani uli ukomyoke njira geto uli oligere chibeti oyo koibero yo mwabo gakitata nonekera kwa bwatirwa koibere momuro mino yo igero mwasomete komo nonye nayo monyene tulikosoka paka buna akorera buna aligetie mirimo gaki umwana ominto nkagotebe togende tonyore mirimo asegete mwana ominto nkagwitira esimi ande talirimo mwana ominto nkagwitira esimi ande talirimo mwana ominto chenyorofi gaki umwana ominto nkibono gocha kongibera bono ligeri kwa bwatiru mwana gaura iterwo mwana ominto liochieri tigama chiesaje tigama chieso nagotebia ligeri no mwana omina akorera gigahiga naje bwate akesabwe ndengao erago konye buo tigana ndibero tigana ndamwamu tigana okominyoka sama liogo ngana abana bamino okominyoki we onye toli koigwa tokoba mama nyasaye mama ke muntu aje ngokure onye to koigwa ngokurae tokoba never. Unatafuta shule bora itakayomjenga, kumlea na kumwendeleza mtoto wako? Karibu Lucky Star Educational Center, mahali ambapo elimu bora inaanzia. Tunatoa elimu ya kiwango cha juu kuanzia playgroup hadi grade 6 tukiwa CBC compliant na tukilenga kukuza uwezo wa kila mwanafunzi. Lucky Star inajivunia mafunzo ya kompyuta katika maabara ya kisasa, chess, karate na swimming kukuza akili, nidhamu na ujuzi wa kuogelea, usafiri wa uhakika na salama